Tanemmirt mi d-tnecdem, mi lliɣ dagi gar-awen. Tanemmirt tameqqrant. Uriɣ Rescapé du conflit algéro-marocain, mmeslayeɣ deg-s ɣef wayen i yuɣen tawacult-nneɣ, d tawaɣit, d tawaɣit tameqqraḥant, amek i d-nufa iman-nneɣ akkagi, yeɛni deg uɣeblan akk irkelli, amgarad yellan gar Merruk akked Lezzayer, axaṭer yemma d tamerrukit, baba mi yekfa ṭṭrad wis sin gar leǧnas, ulac lxedma dagi di Lezzayer, d lawan n ṭṭrad, iruḥ ar tmurt n Merruk. Ur iɛeṭṭel ara yezweǧ, donc yesɛa tawacult, ixeddem dinna, teɛǧeb-it tmurt, yufa iman-is, yesɛa-d sebɛa warraw-is. Yella yethenna armi d asmi d-yebda uɣbel n tlisa gar Lezzayer akked Merruk. Di 63 i d-yebda wannect-agi, aseggas mbeɛd timunent n Lezzayer. Kan akken, yeɛni, ciṭ ciṭ, armi 67, dayen, tuɣal teṭṭerḍeq, yuɣal yeṭṭerḍeq ula d aɛbar, Imeṛṛukiyen yellan dagi di Lezzayer, dɣa bdan ad ten-ttqadamen, yeɛni, ad ttruḥun ciṭ ciṭ, ad sen-ttekksen ayla-nsen, ilaq ad uɣalen ar tmurt-nsen. Dinna daɣen Izzayriyen yellan am baba, daɣen ilaq ad uɣalen ad kecmen ar tmurt. Yeɛni, ciṭ ciṭ, armi d-ssufuɣen si lxedma, umbeɛd ilaq daɣen ad ten-ssuffɣen si tmurt, ad sen-kksen aman, ad sen-kksen lgaz, ad sen-kksen trisiti. Yeɛni d adabu i ixedmen annect-agi, am agdud, ulac win ad k-yewten, neɣ win ad k-yinin uɣal ar tmurt-ik, neɣ meɛna tewweḍ almi adabu amanda, amandihin, yeɛni yexdem akk ayen umi yezmer i wakken ad d-yessufeɣ, yeɛni imdanen, kul yiwen ad yuɣal ar tmurt-is. Akken i di 67, yeɛni tenteḥ, yeɛni yuɣal di tlisa, di Tinduf, di Beccar, yewweḍ almi d ṭṭrad, semman-as la guerre des sables, Mgala 1, mbeɛd Mgala 2, am akken i yerna-d uɣbel n ṣṣeḥra daɣen, ṣṣeḥra n umalu. Dɣa llan kra, yeɛni, ssawḍen-ten ar tlisa am lmal, yeɛni, ḍeggren-ten ar tlisa, uɣal s axxam-nwen, s ixxamen-nwen. Yerna llan kra ruḥen ar tmurt ur ssinen ara. Aṭas Imeṛṛukiyen kkren-d dagi di Lezzayer, ɛacen dagi, ilaq ad uɣalen ar tmurt-nsen. Daɣen, agad yellan di Merruk d Izzayriyen, llan kra dihin ilulen daɣen dihin, d tamurt-inna kan i ssnen. Ilaq ad d-kecmen, u ilaq ad d-uɣalen s twacult, akka am baba. Tawacult, u yemma daɣen ad d-tas ar tmurt ur tessin ara. U si Casablanca alamma d Lǧemɛa n Sariǧ, yeɛni tufa-d kulci ibeddel fell-as. Di tazwara d ṭṭrad, yeɛni yewɛer ma d-truḥeḍ akken i ṭṭrad, ṭṭrad ttmettaten medden, yeɛni di tlisa. Tusa-d, nusa-d akkenni, nettat tewweḍ ar tmurt. Ur tebni ara ad taf akkenni, aql-i ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, ad ruḥeɣ akked warraw-iw d wergaz-iw, meɛna teẓra ad d-taf iman-is di taddart anda d-teḍḥa d taɛdawt. D taberranit, d tamerrukit, tusa-d si berra, mačči n taddart, ur tetturebba ara am akken i tturebbant tlawin. Nekkni d arraw-is daɣen i d arraw n tmerrukit, almi d melmi kan, d iberraniyen d arraw n tmerrukit. Donc ilaq, acu ara xedmeɣ nekkini, nekk yemma tettɣiḍ-iyi, tella lliɣ meẓẓiyeɣ, meɛna walaɣ d lmenker, amek tagi tedda-d yid-neɣ, teǧǧa kullec, teǧǧa yemma-s, teǧǧa baba-s, teǧǧa baba-s mi tesɛa ara lawan-nni, teǧǧa atmaten-is, teǧǧa idles-ines, axxam-is, tamurt-is, tameslayt-is, kullec teǧǧa i wakken ad d-tas ɣur-neɣ nekkni, u ad d-taf wid ara tt-igen d taɛdawt. Ruḥ uɣal ar tmurt-im, llan wigad i ɣ-d-ireǧmen s axxam, nekkni qqaren-aɣ-d Ḥasan II iḍegger-iken-id, ad d-truḥem ar dagi, mačči d tamurt-nwen, ad truḥeḍ ar tala, tilawin k-id-wtent, medden kkaten-aɣ-d s tbedcin s axxam, am ticki, baba zik-nni yeqqar-d, din i ḥefḍeɣ awal-agi, bdiɣ ḥefḍeɣ taqbaylit, yeqqar-d ad tɣileḍ nečča Remḍan. Qqareɣ-as amek akka tura, ma d yemma, ayen akken i ilaq ad texdem yemma, uɣaleɣ qqareɣ-as ilaq nekk ad t-issinen ad t-xedmeɣ deg umkan-is, wakken ur ttaḍsant ara fell-as tlawin. Yeɛni lliɣ d tamecṭiṭuḥt, ḥefḍeɣ amek ara ad ttekkiɣ di tmeɣriwin, ilaq ad fetleɣ, xaṭer di taddart ilaq mkul yiwen ad d-yefk, yeɛni ilaq ad tili la délégation, ma yili akka kra n lferḥ neɣ lqerḥ, ilaq yiwen ad yili d agensas, yeɛni représentant n twacult. Meẓẓiyeɣ, nekk i yettruḥun. Ḥefḍeɣ ad ceḍḥeɣ, ad sseɣrateɣ, lliɣ ttsetḥiɣ mliḥ, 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 meɛna qqareɣ-as ad xedmeɣ deg umkan n yemma, akken ur ttaḍsant ara fell-as tlawin, xaṭer ma tekker ar tqaɛet ur tḥebbes ara, yerna tceṭṭeḥ akk s tuyat, am akken i ceṭṭḥen akk di Merruk. Tilawin akk ad ttaḍsant, nekk ad ttefreɣ akka aqerruy-iw, ilaq ara ad waliɣ, yeɛni, yettɣaḍ-iyi lḥal akkenni. Ayɣer i uriɣ adlis-agi? Xaṭer yewweḍ-d lweqt anda ilaq ad d-iniɣ. Ilaq ad d-iniɣ parce que bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ. Walaɣ atmaten-iw llan agad ddren akteṛ-iw nekkini, yeɛni d ineɛtaben akteṛ, xaṭer sɛiɣ gma akked weltma d imeqqranen fell-i. Asmi d-usan, usan-d ilmeẓyen, widak sɛeddan lmerta akteṛ-nneɣ nekkni. Xaṭer nutni cfan di kullec dihin, akka nekkini 3 iseggasen. Xas akkenni, ala ẓriɣ belli tawacult-iw dihin i tella, azgen-inu dihin i yella, walaɣ yemma amek i tettneɛtab. Yeɛni sɛeddaɣ ula d nekkini, meɛna ma waliɣ atmaten-iw amek i d-ḥkan ɣef wass-nni i d-nusa, akked leḥbab-nsen, akked imeddukal-nsen, akked xwal-nsen, ma d-ḥekkun akk ussan-nni, ad truḍ d idammen. Qqareɣ-as lukan kul yiwen deg-neɣ ad d-yeḥku, taqsiṭ-iw ur d-tettban ara zdat tin, yeɛni, n watmaten-iw imeqqranen, yeɛni, amek i llan di tallit-nni, amek i d-ufan iman-nsen. Tikkelt tamezwarut imi truḥ, nekk aṭas i tufa mmuten, mbeɛd dihin daɣen-nni, tebda ula d tameslayt, tebda tettettu-tt. Teḥfeḍ mliḥ taqbaylit, xas akka tesɛa l'accent, mi tuɣal teḥfeḍ, teḥfeḍ leɛwayed, teḥfeḍ asewwi, teḥfeḍ. Yella wayen i txeddem, ur xeddment ara teqbayliyin, yeɛni tewwet almi tenna-k ad teẓreḍ ma d-uɣal trikta, nekk ad tt-yettlaqaben. Ata mi tewweḍ ar dinna, ufan-tt mačči d tin akken i d-truḥ. Dinna tuɣal d taberranit. Dinna daɣen ttaḍsan fell-as, acu-tt tmeslayt-agi, thedder-asen s teqbaylit. Tettɣama tikwal ddurt, 10 wussan d wamek, u ma d-uɣal ar dagi daɣen, ma d-uɣal ar Lezzayer, ad d-tawi taɛrabt, mbeɛd tuɣal ad thedder s taɛrabt akken acḥal. Yella yiwen n gma amecṭuḥ imir-nni, lawan-nni akk n 80, akk tanekra-nni n 80. Iqqar zdat imeddukal-iw i d-thedder s taɛrabt. Yettɣiḍ-it lḥal. Netta tura d tamaziɣt, yemma d tamaziɣt, ameɛna zik-nni ur ɣ-d-teḥka ara, ur ɣ-d-tenna ara. Imaziɣen nutni n Xribga zedɣen di Casablanca, si zik, ula d baba-s din i d-yekker. Asmi s-nniɣ, nniɣ-as a yemma, nniɣ-as qqaren-iyi-d medden, xas ulamma, yeɛni, xas lukan d taɛrabt i telliḍ, yemma, yemma ḥemmleɣ-kem, ɛzizet ɣlayet. Nniɣ-as acu ur ɣ-d-tenniḍ ara belli d tamaziɣt? Tilaq i ɣ-tɛawneḍ, ad s-nini, mačči aql-aɣ am kunwi, d tamurt kan i ɣ-yebḍan. Teqqar-d ma waliɣ ayen yellan akk lawan-nni, ayen i sɛeddaɣ, tenna-k meḥsub agi c'est un détail, tenna-k ad wen-d-iniɣ belli nekk d tamaziɣt, tenna-k d acu ara ibeddel wannect-agi, tenna-k nekk ɣur-i mačči d, tenna-k d taberranit, taberranit, tamerrukit, walan-iyi medden, mačči d taqbaylit, tenna-k nekk ɣur-i kif kif. Ḥkiɣ-d ayen i tesɛedda yemma, amek i nerfed aqerru-nneɣ, amek i nekki, xaṭer tura, akken nebɣu nili, yeɛni, i yebɣun xedmen-t, i yebɣun yeḍru, yeɛni, dayen, akken qqaren, ayen yettwaxedmen, yettwaxdem, ur tezmireḍ ara ad temḥuḍ. Acu akka, mkul yiwen deg-neɣ yufa-d, wa iruḥ, wa yeɣra, wa, mkul wa d acu yexdem i wakken ad yesɛeddi lweqt-is, i wakken ad d-yefk ayen yelhan akka d seg-s. Tenniḍ-d 3 iseggasen i d-iɛedda. Tzemreḍ i temɣart i d-iɛeddan, si twali. Semma. Aṭas, semma s ttawil n yemma. Acu d-werteḍ seg-s, acu d-, n Merruk, ulac-it dagi. Nekk tura iman-is amectiṭuḥt, acu ay d-yenna, lḥaǧa n tmeslayt, cfiɣ asmi uɣaleɣ ɣer uɣerbaz, taɛrabt sṭerḍiqeɣ-tt. Lfusḥa, asmi mecṭuḥeɣ akken, qqareɣ-as tura zemreɣ ad tt-aruɣ. Xaṭer lliɣ ssneɣ taɛrabt-nni n uxxam, ur ẓriɣ ara daɣen amek almi d imi ẓriɣ d ayen yettunefken, yeɛni, c'est un don neɣ acu. Nekk timeslayin deg zik ḥemmleɣ-tent, ad ḥefḍeɣ taqbaylit. Taɛrabt-nni lliɣ ttmeslayeɣ-tt deg uxxam, asmi ruḥeɣ ɣer uɣerbaz, lliɣ sɛiɣ aswir ɛlayen mliḥ. Lliɣ asmi lliɣ di primaire, lecyax n yimar-nni, d Imaṣriyen, d Itunsiyen i ɣ-d-ttceyyiɛen imar-nni lawan n l'arabisation. Aṭas i d-yeqqaren, awi-d ayen akka txedmeḍ, ad t-id-nessufeɣ deg uɣmis. U yerna deg uxxam-nneɣ, mačči d lfusḥa, ma meslayeɣ akked yemma. Tagi, umbeɛd imi steqsaɣ, tenna-k yemma, tenna-k xwali-m, tenna-k akka d imectiṭaḥ, tenna-k ttarun idlisen, iman-nni d taɛrabt i yellan, Imarukiyen, Lispanyol, daɣen akked trumit. Ɣef tagi, ad d-iniɣ wwiɣ-tt-id ar xwali. U mačči yakk deg uxxam, ur telli ara yakk deg uxxam-nneɣ tagi, xaṭer llan kra, thedreḍ ɣef taɛrabt, ur tt-ḥemmlen ara, ur tt-ssinen ara. Nekkini deg zik ḥemmleɣ tutlayin, u bdiɣ mi meẓẓiyeɣ maḍi, bdiɣ ttaruɣ akka s taɛrabt. Nnan-iyi-d tettemcabiḍ ar yiwen xali-m zik-nni, netta i yellan yettaru i ugellid, yenna Muḥemmed cinq, Muḥemmed Lxamis, baba-s n Ḥasan deux, Ḥasan wis sin. Tagi, donc, zemreɣ ad d-iniɣ wwiɣ-tt-id syenna. Ma d ayen nniḍen, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, nekk ttḥulfuɣ iman-iw zgiɣ gar wa d wa, gar d gar. Ttḥulfuɣ iman-iw akka, ciṭ da, ciṭ da. Ulamma ruḥeɣ ɣer Merruk, tikwal ttɣamaɣ ddurt, leɛwayed-nsen deg dqiqa kan, ssneɣ-as, tameslayt-nsen, ttuɣaleɣ ttlusuɣ am nutni. Ulamma ruḥeɣ ɣer Xribga, tuɣaleɣ ttmeslayeɣ tamaziɣt n dinna, tlata rebɛa wussan ad uɣaleɣ ttmeslayeɣ. Yeɛni, tenna-yi-d daɣen yemma, tenna-yi-d, ayagi yella deg setti-m, yemma-s n setti-s nettat. Tenna-k akka, tenna-k tlemmed akka tiɣawsiwin, ayen i d-icudden akk tutlayt ar yidles, tenna-k s sshala. Nekkini s yiman-iw tikwal akka ttafeɣ-d iman-iw am ticki yiwen uzgen, atan iruḥ akka, yiwen akka. Ula d medden kemmlen-iyi, xaṭer cfiɣ asmi lliɣ d tamecṭiṭuḥt, llant deg uɣerbaz, akkagi aṭas i d-yeqqaren, ticki d igerdan s nniya-nsen, ad d-qqaren-inaɣ-d kan d acu i d amerruki deg-m, d acu i d azzayri. Ad d-inin waqila d iḍarren-im n Merruk, waqila afus-im dagi Lezzayer, neɣ d allaɣ-im i d taḍsa. Meɛna llan kra n lɛibad imeqqranen, meḥsub, i wakken ad k-ḍurren, i wakken ad k-jerḥen, i k-id-qqaren, tenna-yi-d, awi ammas-nni-inem, err-it ar tmurt, err-it ar xwali-m, ma tesɛiḍ kra n wayen yelhan n dagi n tmurt-nneɣ, ssken-it-id, a yelli-s n tmerrukit, tergem-iyi-d irkelli. U daɣen, ma yilin akka iɣeblan gar Lezzayer akked Merruk, tikwal ttiliɣ akka, ttiliɣ akka, yeɛni, yettɣaḍ-iyi lḥal. Llan agad i d-yeqqaren, d acu ara tferneḍ, lukan am d-inin ad tferneḍ Merruk neɣ Lezzayer. Yettɣaḍ-iyi lḥal daɣen. Xaṭer tura zemreɣ ad xtireɣ, mi imir-nni meẓẓiyeɣ, qqareɣ-as, am ticki tessutrem deg-i ad xtireɣ gar baba d yemma. Yewɛer ad s-tiniḍ i yiwen, ma d baba-k i tḥemmleḍ, neɣ d yemma-k, neɣ am ticki ad tebḍuḍ gar uḥric deg akked uḥric nniḍen. Ttafeɣ-d iman-iw kul ass, yeɛni maleɣ akka, yeɛni partagé, tout le temps partagé gar waya d waya. Akka, donc, nekk d nekk, meɛna tikwal as-qqareɣ d acu-yi. Annect-agi yewɛer, c'est-à-dire yiwen ma yella ur yufi ara wukud ay yemmeslay, neɣ ma yella ur yesɛi ara laman deg yiman-is, tikwal as-yini nekk waqila sɛiɣ sin lerwaḥ, neɣ sɛiɣ snat tmegraḍ, neɣ, bac akken ad d-tili la conciliation, meḥsub ad tjemɛeḍ sin-agi, ilaq ur tettiliḍ ara weḥd-k. Ẓriɣ melmi mṣalaḥen asmi ɛeddaɣ ɣer Lmerruk, asmi ruḥeɣ. Xaṭer uqbel ad ruḥeɣ, lliɣ ḥulfaɣ am ticki aṭas n wayen i yi-ixuṣṣen, am ticki azgen deg-i ulac-it, xas ttiliɣ akkagi, ttɛiciɣ, ttneffiseɣ, setteɣ, ttxemmimeɣ. Meɛna ɣur-i, ccɣel ur kmileɣ ara, yella wayen i yi-ixuṣṣen, am ticki yella wayen i ǧǧiɣ dihin. D xwali-nni ur ssineɣ ara akkenni. Ad tettidireḍ, medden ad twaliḍ tin, ruḥ ɣer xalti, tusa-d xali, tusa-d setti. Nekk lukan ur llin ara, ur ddiren ara, sinon ur ten-sɛiɣ ara. Imi llan, yerna acḥal, 2000 kilomètres, 3000 kilomètres maximum, akken. Nekk, Lmerruk iman-i ttwaliɣ-tt, xaṭer kullec yeɣleq. Am ticki d yiwen umaḍal nniḍen, d yiwet la galaxie nniḍen, qqareɣ-as asmi ruḥeɣ Lmerruk, ma ilaq di dqiqa ad mmteɣ, ad mmteɣ. Xaṭer ẓriɣ, mi ara ten-waliɣ, ad ferḥeɣ, ay yekkes, lliɣ sɛiɣ lxiq daxel n wul-iw. Tenna-as meskud ur ten-walaɣ ara, ur thennaɣ ara. Win ay ɣren adlis ad iwali umbeɛd les détails-nni weḥd-s. Issin ad tɣer asmi d-nula. Donc, semmaɣ-as Rescapé, suref-iyi Rescapé, xaṭer ḥkiɣ-d akk ayen i yi-iɛawnen di tudert-iw, i wakken ur ttḍiɛiɣ ara, neɣ. Donc, amek i lemdeɣ taqbaylit, amek i uɣaleɣ d yelli-s n tmurt, amek i uɣaleɣ ttḥadareɣ ɣef yemma, amek i ṛṛadyu, amek i yi-tɛawen, u daɣen terna-yi ayen i d-icudden ar tmeslayt, ar yidles, akked wayen i ḥefḍeɣ. Timeɣriwin-nni, acuɣer i d-tedda? Xaṭer llan kra qqaren-d amek i tkecmeḍ, teḥkiḍ-d ayen nniḍen, tkecmeḍ di tmeɣriwin. Nniɣ-asen d ayen akk i yi-iɛawnen i d-bedreɣ deg udlis, ama d timeɣriwin, ama d ṛṛadyu, ama d, yeɛni, leqraya i ɣriɣ. Donc, voilà. Donc, Rescapé, d annect-agi qui m'a sauvé, d annect-agi akk i d-bedreɣ daxel. D la sociologie-nni ɣriɣ akken i uɣaleɣ akken i d tamecṭiṭuḥt, yeɛni, ẓer ma ttleqqam d tlawin, ẓer belli fehmeɣ-tent, yeɛni, meẓẓiyeɣ. Qqareɣ-as mačči d nekkini i kerhent, d ayen akken i ttɣilli tewwiɣ-t-id, yeɛni, d ce que je représentais, meḥsub nekkini. Atan d taberranit, atan ur d-tekkir ara am teḥdayin-nneɣ, atan ula d zzwaǧ ur tezweǧ ara am tlawin-nneɣ, xaṭer wakken ad tezweǧ deg taddart, ilaq yemma-k ad tili d taqbaylit, ilaq ad tekkreḍ am akka, meḥsub ccɣel d lmul, ilaq ad teffɣeḍ deg-s. Yuɛer, ma yili d ccama, ur tettekkes ara. Tzemreḍ ad d-tafeḍ akka, ad d-tafeḍ ayen s ara tidireḍ, ad tkemmleḍ tudert-ik, xaṭer ddunit akka, ilaq Tikwal yella wayen ad tsemḥeḍ, meɛna ur tettuḍ ara. Yeɛni yella wayen yettɣaman. Meɛna zemreɣ ad k-d-iniɣ mačči am asmi meẓẓiyeɣ. Xaṭer neɣ deg mi ẓriɣ xwali, deg mi uriɣ adlis-agi. Deg mi daɣen i d-ufiɣ ayen iɣeblan nniḍen di ddunit, aṭas i sɛeddaɣ ɣef wayen nniḍen. Yuɣal yenqes-iyi wannect-nni, yeɛni mačči d karuh, ur lliɣ ara sɛiɣ karuh ad kerheɣ Merruk neɣ ad kerheɣ Lezzayer, d nutni i d ssebba, yeɛni, n wannect-agi. Meɛna lliɣ ttwaqerḥeɣ, ttwaqerḥeɣ, qqareɣ-as acuɣer, ur fhimeɣ ara acuɣer i d-yeḍra wannect-nni. Yeḍra-d kan akkagi, yerna d ayen i d-slalin kra n yemdanen, sin neɣ tlata n yemdanen, neɣ rebɛa n yemdanen n tsertit, yeɛni ssawḍen ar liḥala-agi. Neɣ acḥal ay yefra aql-aɣ netteddu nettuɣal d imɣaren, mazal lǧerḥ-nni yeqqaz. Acu akka, yella wayen si ntettu. Tura iɣerfan, nekkini ma ruḥeɣ Merruk, xas ur ẓrin ara belli yemma d tamerrukit, ferḥen, ama deg l'aéroport, ama Zazayriya i d-qqaren, qqaren, yerna i d-mmagren, akken i ttmagaren aṭas Izzayriyen, akken i yebɣun yeḍru, atan tasertit-nneɣ tebḍa-yaɣ, meɛna ḥṣut belli nḥemmel-iken, ḥemmlen aṭas Izzayriyen, qqaren-aɣ-d yiwet tmurt, qqaren-aɣ-d nekkni daɣen i nenṭer, ula beɛda imi twalaḍ tilisa si 93, ur llin ara, yeɛni tilisa, xas akka tella tmesrifiyin akka yettruḥun, meɛna medden bɣan ad llint tlisa. Yeɛni ma tmuqleḍ agad izedɣen akka dinna di Juj Bɣal, agad yellan di Meɣniya, yeɛni di Wejda, lmitrat i yellan gar-asen. Yiwen yesɛa ayla, ciṭ da, ciṭ da. Ussan-agi dɣa mi tewwi Lezzayer, yeɛni taqbuct n Tefriqt. Imaruki, ẓriɣ kecmen-d, iman lliɣ ugadeɣ fell-asen, Izzayriyen kecmen, uɣalen ttemsalamen, ferḥen, d atmaten. Acu ten-yebḍan, yeɛni d tardast n wakal, yeɛni ma tmuqleḍ ar tidet d yiwen ugdud. Zik-nni ulac Merruk, Tunes, ulac. Donc, dagi yettɣiḍ-iyi lḥal, qqareɣ-as acu-tt tlisa-agi. Yeɛni ar tura, yeɛni ma d-mmektiɣ belli ɛla ǧal n wakal-nni, reffuɣ, ma akken acu ttxemmimeɣ ɣef tmura, reffuɣ ɣef tmurt-nni, reffuɣ ɣef, tikwal d ajenniw akken i d-yettawḍen, qqareɣ-as amek akka tura, ɣef annect-agi, yeɛni igduden ttwabḍan ɣef, yeɛni ɣef ulac, yettuɣaḍ lḥal.